aji la khobor koi dibo poila ase. Etu tu bishi unfortunate aro mon dukh la ase, aro age pra janai la hi ase, moi apni ekdin age te pra bi koi dishe. Myanmar la court pra tu hoile Aung San Suu Kyi logote tai etu galat kurishe koa laga opor te verdict tu hoile dibole thakishe. Etu already di dishe. Tu hoile tai ke aro bi corruption laga cases te pra 7 saal jail dishe. Etia tu hoile Aung San Suu Kyi tu hoile 33 years prison te thakibo. To etia tai 70 years pra over hoishe, aro 33 years jail te thakibole dibo koa matlab tu etu moikhan clearly bujibole parise. Jail te pra hi naulai dibole laga bhabana ase. To ekta opor te ekta, ekta opor te ekta koina tai tu hoile anti corruption laga law te pra iman saal jail tu hoile di ase. The Kolkata Metro Rail Corporation khan pra tu hoile claim kuri ase, India laga poila underwater metro, pani bhitor te pra metro laga rasta bana laga, etu tu hoile aha saal December pra khotom kuribole tahan expect kuri ase na ase. Aha saal December pra tu khotom hoi jabo ena koa ase. Billionaire Uday Kotak pra tu hoile aji Friday te Twitter te likhi ase, aha saal 2023 te manu khan tu hoile tinta risk, tinta khatra laga opor te tayar thakibo lage ena koa ase. Tai pra koa ase, ekta tu hoile inflation, mehengai uthia laga, etu tu bishi deri thakibo ena koa ase. Ena mehengai tu hoile uthi na jabo. Aru Russia pra unpredictable, Russia pra dunia manu pra nabhabia laga kuribole, etu bi ekta khatra tu hoile mon te rakhibole lagi ase na ase. Aru ekta tu China tu hoile number one hobole dunia te, etu bi chances ase na ase. Aru China dunia te number one hoise koile etu khatra ase ena koa ase. Aru obviously India nimite bi khatra hobo, etu tai pra koa ase. Charlie Thursday te Israel laga Prime Minister tu hoile Benjamin Netanyahu hoise na ase. 18 months piche te hi aru tai power te ahi ase. Aru etu manu tu hoile Israel laga longest serving Prime Minister ase. Israel te sobse lamba Prime Minister kura tu etu manu ase. Aru etu pra choi bar wala tai office lobole ase. Choita term nishina tai etu serve kuribole ase. Hoile bi halaki dunia alag sob te pra ekdam alag ase. Etu khan Israel laga tu ja 4 saal te pra panch bar elections tu le lui ase. Government tu giri jabo aru alag olabo, etu nishina kura laga. Charlie Thursday te India pra BrahMos missile kunu tu hoile extended range version ase. BrahMos missile hi ase hoile bi range bishi lamba maribole paria laga. Etu tu hoile successfully tested kuribole parishe ase. Mari kena test kuri sabole parishe ena koa ase. Charlie bi Jharkhand te aru 20 years laga ekjon mota manu ke leopard pra tu hoile mari kena morai dishe koa ase. Apni khan noksa te dikhibole para etu janwar koa ase. Naam ase etu ke ki koi najane. 3 hapta te pra etu pra charjun wala ke morai di ase ena koa ase. Commerce and Industry Minister Piyush Goyal pra tu hoile koa ase, India pra tu hoile aha saal 2023 te, etia tu olop din hi baji na ase, ek din dui din hi, tu hoile aha saal pra at least duita nishina FTAs tu hoile sign kuribo ena koa ase. FTA tu koa nishina Free Trade Agreements koi. Etu sign kura la countries khan tu koa nishina tax free aru thama tham etu export import kuribole pari ase, etu koa ase. Etu tu hoile India Australia Economic Cooperation and Trade Agreement etu chalu hua time te etu laga event te tai pra koishe ena ase. Koa nishina etu India aru Australia tu hoile already etu lagu hoi jaise. Charlie Thursday pra loi kena. Etia at present India pra FTA talks kura tu hoile UK, Canada, EU yani European Union, Gulf Cooperation Council etu khan logote kotha kuri ase. PM Narendra Modi pra aji Thursday te koa ase, aha 8 saal te Indian Railways tu hoile modernization laga notun journey dikhibole paribo ena koa ase. Yani modernize kurina ja laga bishi advance eneka technology loi kena, na hoile bhal bhal infrastructure, bhal bhal etu train khan tu hoile upgrade kurina ja laga etu khan tu dikhibo paribo ena koa ase. UK research firm pra koa ase, kuntu ajikali China te corona la bemar bishi bia pra olai na ase. Tate hodai din 9000 manu nishina muri ase ena koa ase. Etu tahan pra etu nishina ase koina bhitor te pra jania laga hisab te ase. Exactly tu nahoi. China khan pra tu already stop kuri dishe. Kiman manu muri ase, kiman lagi ase, etu koa la tu already bon kuri dishe. Etu nimite tahan pra tu dunia manu khan ke nakoi de, kiman bemar lagi na ase, kiman muri ase. Etu alak khan pra bhitor te pra janibole para etu laga hi koi ase. Faridabad police pra fake call center dhurishe koa ase, 1700 manu ke nishina thuai kena ase ena ase etu khan pra. Etu la connection te duijon manu bi arrest kurishe koa ase. India te ajikali poila pra bishi ase fake call centers khan tu. Aro etia iman dhurile bi aro bi bishi ase. Hoile bi at least etu ja ek dui mahina te tu hoile alag alag cities khan te ena fake call centers khan tu hoile dhuria laga tu khobor ahi ase. Etu video tu hoile ajikali kuntu US aro Canada te bishi extra thanda ase. Ena time te baraf khan tu hoile poila pra bi extra giri kena thanda hoi ase koi. tu hoile eneka deer, horen tu hoile tai laga suku bi bon hoi jai na, tai laga mukh khan bi pura etu para para bon hoi jai kena bera la tu hikers khan kun khan etu eneka jungle te bera bole jai thake, ena manu para thuri kena tai laga suku khan khuli aro mukh khan khuli di na jabole dia la tu dikhibo pari ase. Pune te domestic help khan kuntu ghor te poisa di na kam kuribole di, etu nishina maiki aro mota taijon para mili kena tai la ghor malik laga 47 lakh la dam nishina jewelry khan tu hoile, earring khan nishina, mala khan nishina, etu khan tu hoile chor kurina ase na ase. Tai la ghor malik khan Christmas vacation ja time te etu kam tu hoile kuri kena ase na ase. Etu nimite mengai laga cheez, suna khan, poisa khan ena rakha la tu moikhan bishi hushar kuribole zarurat ase. Kun ke bi nakoi dile bhal ase. Chhattisgarh la Chief Minister Bhupesh Baghel para tu hoile ekjon youth para tai ke question hudia time te jawab di na koise koa ase. Apni la baba, ama, nahoile uncle, kun para bi Chief Minister logote ek bar bi kotha kuri saishe, ena hudishe koa ase. Ketia moka pabo, khali allegations khan hi thali thake. Ene moka paishe koile Chief Minister biya ase, government biya ase, etu nishina hi koi thake ena. Tai para koa la tu manu khan video loina social media te bishi share kuri ase, aro etu Chief Minister ke manu khan criticize kuri ase, khushi napala tu hoile koa ase. Etu hoile kuntu kunba event thake manu alag alag states te tu, etu time te public para bi etu Chief Minister logote, politician logote huda hudi kuribole moka di thake. Ena time te ekjon youth para tai ke hudia time te tai para etu nishina jawab dishe ase. Apni la baba, ama, uncle para ketia bi Chief Minister ke kotha kurishe? Ketia moka pabo kotha kobole, khali Chief Minister biya, government biya laga hi koi ena tai para jawab dishe ase. Kuntu tu bishi galat ase. Public la hak ase, tahan ke question hudibole, tahan la kam thik nakura la opor te. Halaki moikhan Nagaland te tu eneka ketia bi moka pabole nahoi. Ki jane moikhan la next generation te hoile bi etia la hisab te tu Chief Minister khan ke ena hudibole, politicians khan ke hudibole laga moka tu sabona bi nahoi. Reuters la report hisab te koa ase, Indian rupee tu hoile 2022 laga worst performing Asian currency hoishe ena koa ase. Yani Asian countries majo te India la rupee tu 2022 te sobse biya hoishe ena koa ase, biya thakishe koa ase, value gira laga koa ase etu. Uttar Pradesh ekjon 25 years laga mota manu tu kuta bajabole laga jaga te para tai hi murishe ena koa ase. Etu tu hoile ekjon manu para kuta ke morai dibole koshish kura laga tai dikhibo parishe koa ase. Bunduk para maribole kuri thakina ase kuta ke. Etu para kuta ke namorabi koina ena kuta ke jaina tai bajabole koshish kura tu, etu kuta ke maribole thakia manu para tu khusa uthi na ulta kuta ke nahoina manu ke hi morai dishe ena koise. Etu piche te etu morai dia manu ke bi dhurishe koa ase. Apni khan dikhibo para etu la video tu aji Andhra Pradesh te hua laga ase na ase. Social media pura te phelai kena ase. Yate moikhan video te dikhibole pari ase, maiki aro mota tu bike berai time te eneka hug kura baju kurina, thura baju kurina bohi kena berai ase. Aro maiki tu fuel laga tank kuntu bike te tel dhale laga thaki eneka te bohi ase. Ekdam illegal tate bohibole nahoi manu tu. Aro ulta para eneka bohi ase taijon bi. Aro ekta tu taijon bi helmet bi dhale nai. Etu nimite etu la video social media te viral howa piche te police para etu gari tu seize kuri loishe koa ase. Aro taijon laga against te bi under Negligence Driving Act te case tu hoile file kurishe koa ase, registered kurina ase koa ase. Apni khan dikhibo para etu noksa tu hoile aji Indian Ocean te para ekjon diver kun khan tu hoile pani bhitor te ena berai thake, ena manu para ekta machi tu maika te phasi na thake laga dikhi na khuli kena tai chari dishe koa ase. Tai para dikhi na koile etu muri jabole thakishe. Etu nishina moikhan laga pani khan bi pura eneka plastics khan para hi letera hua laga tu moikhan janibo pari ase. Goa police khan para tu hoile 18 mobile chor kura manu khan dhurishe koa ase, aro mengai laga phone khan 10 lakh laga dam nishina tahan logote thake etu bi seize kuri loishe koa ase. Etu khan tu hoile festival te khali manu laga phone chor kuribole ahi kena ase ena koa ase. Aro etu nishina bishi hoi ase, concert khan te nishina, festivals khan te eneka te manu khan party party kurina ena chor kura laga. To etu khan tu hoile police khan para suspect kurina dhurishe koa ase. UNAIDS chief tu hoile Afghanistan te jabole ase ena koa ase. Taliban para kuntu maiki khan tate Afghanistan te dukh kura khan ke modot kura laga etu khan te kam kura khan ke bi etu maiki khan tu kam te ahibole bon kuri dibi koise. Etu piche te UNAIDS chief tu hoile Afghanistan te jabo ena ase. Aro Taliban la sobse dangor ke loi kena kotha kuribole koshish kuribo ena ase. Kam tu hoile continue kuri dibole nimite. Aro UN para tu hoile koa ase, Taliban para enia human rights ke violate kura, Taliban la kam saishe koile, etu Afghanistan ke tu poisa khan tu modot tu nadibo lage. Hoile bi dukhiya manu khan bhat bi napai na bhuk lagi na thake khan, bacha khan, maiki khan, etu khan tu eneka sai kena muri dibole napare. Etu nimite UN para Afghanistan logote modot dia la tu rukabole naparibo eneka koi ase. Russian President Vladimir Putin aro Chinese President Xi Jinping tai jun tu hoile jagale video conferencing te pra log paise koa ase, video call te pra tai jun tu kotha kurise koa ase. Tai jun la relationship, business la, tai jun la country majbut kurina age jabole etu khan la opor te kotha kurise koa ase. Aro Putin pra koise koa ase, tai la friend Xi Jinping tu hoile asal 2023 te Russia te ahibo koina biswas ase ena koa ase. Koa nishina Russia pra Ukraine lote invade kura pichete Western countries pura pra Russia lote against hoi jaise. Western countries aro China tai khan bi dushman ase. Etu nimite etia tu China aro Russia tai jun tu bishi bhal sathi hoi jaise. Putin aro Xi Jinping tai jun bi bishi close friends hoi jaise. Aro tai jun ekelogte mili kena majbut kurina age jabo koina tai jun pra koa ase. Aji la khobor iman ta thakishe, moi apni next episode te log kuribo. Till then, apni sob stay strong, stay safe, pray for the world. Kong nale.